Kinguaassiuutitigut nappaat tunillaassuuttoq syfilis nunatsinni atugaleraluttuinnarpoq. Assersuutigalugu nuna tamakkerlugu 2010-mi syfilisimik tunillaaneqarsimasumik naammattuisoqarsimanngikkaluarpoq. Ukiulli tulliuttut syfilisimik tunillatsittartut amerliartuinnavissimasut kisitsisini uani takuneqarsinnaapput. Siorna amerlanerpaallutik tunillanneqarsimasut 52 paasineqaramik. Ukioq mannalu maannakkut tunillanneqarsimasut 17-it paasineqareerpoq. Syfilisimillu tunillatsittartut amerliartuinnarmata nappaatip kinguaassiuutitigut tunillaassuuttup nunatsinni siuarakkiartulernissaa nakorsanit aarleqqutigineqalerpoq. Ilisimatitsutigissavarpullu syfilisi pillugu ilanngutassiami assit sakkortusinnaammata. Nunatsinni peqqissaavinni nappaatipiluk ima kinguneqarsinnaasoq takussaagaluttuinnarpoq. Nakorsallu ernumapput. Det ligner begyndelsen på en epidemi. Nappaatip siaruariartupiluulernissaanut aallaqqaataasinnaasutut isikkoqarsinnaavoq. Tamannali soorunami neriuutiginngilarput. Syfilisip bakteria atoqatigiinnikkut tuniluuttarpoq. Tunillatsinnermiit sapaatip akunneri marluk sisamalluunniit qaangiukkaangata timimi iki ammartilertarluni. Aaversillunilu tunillatsissimanerluni paasineqarsinnaasarpoq. Syfilis ukiut tallimat 20-t katsorsarneqarani nappaatigisimagaanni qaratsamut sianiutinullu innarliisinnaasarpoq. Allaat puigortunngornermik kinguneqarsinnaasarluni. Det typiske symptom er jo, at man Nappaammut ersiutaasut takussaanerit ilagaat kinguaassiuutitigut ikeqalerluni ammarternerit. Imaluunniit atoqatigiinnermi syfiliseqarfiusut attorsimagaanni soorlu aamma qanikkut ikeqalertoqarsinnaavoq. Nakorsat Michael Pedersen, Gert Muldvad aamma Nadja Albertsenip syfilis pillugu nalunaarusiaanni atuarneqarsinnaavoq tunillatsittut agguaqatigiissillugu 27-nik ukioqartut. Og vi håber sådan en offentlig Neriuutigaarput illersuuteqarnani atoqateqartarnerup qanoq pinaveersaartissinnaanera oqallisaalissasoq aammali eqqarsalersutsissasoq. Syfilis katsorsarneqanngitsoq ukiut arlallit qaangiunneranni imaannaanngitsumik ajoqusiinermigut saqqummertarpoq. Soorlu amermi, saanerni, qaratsami taqqanilu. Naak atoqateqarnermi usuup puuanik illersuuteqarsimagaluarluni syfilisimik tunillatsittoqarsinnaavoq. Taamaammallu. Og så skal man undgå at have sex sammen med andre, der har syfilis. Syfilisimik nappaateqartut atoqatiginereersaarneqassapput, soorlu amikkut anillanneqartarput tinupasoqarlutik ikeqerlutillu. Tassami usuup puuqarluniluunniit atoqatigiinnermi tuniluussinnaasarmat. Nuummi Qasigiannguani, Ilulissani, Sisimiuni, Tasiilami, Uummannami Upernavimmilu siorna tassa 2014-imi syfilisimik nappaateqartoqartoq paasineqarpoq. Nappaammullu tassa syfilisimut tunngatillugu erninnannguaq peqqissutsimut naalakkersuisoq apersulaassavarput. Tassa nappaammut syfilisimut nappaatinullu allanut illersorniarlutik inuusuttut ukuninnga tassa usuup puuinik atuisarnersut paasiniaavugut. Oqaloqatigisattali amerlanerpaartaasa atoqateqarnermi usuup puua ilaatiguinnaq atortarpaat. Inuusuttut atoqatigiilernermi ukuninnga atortarnersut aperaagut. Ilaannikkut. Nogle gange, men Ilaatigut maannali qaammatit qulinngulersuni aappaqarama naamik aappaqanngikkallarama atorusunnerusarpara. Usuup puua aamma implanuuneqarpoq. Nappaatinulli illersuisarnerusannginneq arlalinnik peqquteqartinneqarpoq. Naa. Qaqutigut. Sooruna? Aappaqarama. Iluarivallaannginnakku. Usuup puui ataasiakkaat peqqinnissaqarfimmit tikisinneqartartut ukiumut 300.000-it missaanniipput. Taakkuli ilaatiguinnaq atorneqartarput. Nuliara apeqqutaavoq qanoq tassami. Apeqqutaasarpoq aap ilaannikkut. Aammali nappaatinut illersuutitut atorneqartarput. Ja, aamma nappaatit pinerullugit. Fordi det beskytter Arnap iluani nappaatipalaanut illersortarmagu. Ja. Usuuppuuatali atornerani nappaatinut ilaatigut illersuisanngitsoq inuusuttut ilaat isumaqarput. Fordi det er bare et stykke Ilami illersuutaaniartoq saatsuarannguuvoq aammalu nappaatit ilaatigut pinngitsoortinneqarsinnaasanngillat. Usuuppuuatali atornerani nappaatit sorliit ingalassimaneqarsinnaanersut inuusuttut eqqummaariffiginerulersimavaat. Nappaatinik assigiinngitsunut amerlasuut. Tamaasa, ima putunngikkuni. Immaqa tamaasa klamydia gonorré assigisaallu tamaasa. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassa. Kinguaassiuutitigut nappaassuup tassa tassami taamatut taasariaqarmat syfilisip siaruaatipiloornissaa nakorsani aarleqqutigineqarpoq. Illit peqqissutsimut naalakkersuisutut aarleqqutigisinnaaviuk? Soorunami aarlerinartutut assorujussuaq tiguarput aamma isumaqarpunga ilungersunartuusoq, taamaammat inuiaqatigiit tamatta akisussaaffeqarpugut taassuma aamma millisarneqarnissaanut. Aarleqqutigigukku illit taava qanoq iliortoqarsinnaanissaa naalakkersuisoqarfimminngaanniit takorloorneqarsinnaammi taava? Tassa naalakkersuisoqarfimminngaanniit aningaasat pinaveersaartitsinermut atorneqartartut 14 million sinnerlugit annertussuseqarput. Tassa assersuutigiinnarlugu assigiinngitsunik taakkua pinaveersaartitsinerit ingerlanneqartarput. Aammalu pinaveersaartitsisut soorlu assersuutigiinnarlugu 7. klassit, 8. klassit, 9. klassit, una dukkeprojekti assersuutigiinnarlugu, tassani ilanngullugu aamma kinguaassiuutitigut nappaatit sammineqartarput. Unami syfilis maannakkorpiaq eqqartorneqartoq pillugu immikkut iliuuseqartoqarnissaa arlaatigut takorloorneqarsinnaava? Tassa ajoraluartumik maannakkut syfilisi aammalu gonorré klamydialu annertusiartuinnarput. Siullermik kaammattorusunnarpoq angajoqqaat meeqqatik aamma oqaluulluaqqullugit, kisianni aamma taassuma saniatigut atuarfik aamma pisussaaffeqarpoq tassani atuartitsinermik ingerlataqassalluni. Taassumalu saniatigut aamma peqqinnissaqarfik aamma paasititsiniaanernik ingerlataqarnera aamma pisariaqarpoq. Kisianni annertusiartuinnarnerani eqqarsaatigalugu isumaqarpunga suli annertusisami iliuuseqarnissaq uani avaqqunneqarsinnaanngitsoq. Soorlu qanoq? Naalakkersuisunut ajornartorsiut qaqinneqareernikuuvoq aammalu nuna tamakkerlugu nakorsaq aamma oqaloqatigineqareernikuulluni. Tassani siullermik 15 taallugu ukiullit ajoraluartumik tunillatsissimasut taakkua socialimik ingerlanneqartalernikuupput aammalu periusissaq suli suliarineqarpoq. Kisianni taassuma saniatigut aningaasaleeqqinnissaq taanna ujartorneqartariaqarpoq, taannalu massakkut suliaq ingerlavoq. Naggataatigut 1970-ikkut naajartulernerani syfilisimik nunatsinni ajornartorsiuteqapiloortoqarpoq, taamanikkut allaat 500 qaangerlugit nappaammik taassuminnga eqqugaasimapput. Tamatumalu kingunneraa innuttaasut tamarmik 15-ilereersimasut aaverserrapput. Tamatumunnga saakkiartornissaq takorloorneqarsinnaava? Tassami assersuutigiinnarlugu ilaqartalereernikuusimagaanni illersuuteqarnani aamma kaammattuerusunnarpoq nammineerlutik aamma aaversikkiartoqullugit. Nalunartut pillugit aamma misissuinerit. Kisianni nakorsat taakkua nalilertariaqarpaat tamanna pisariaqavinnersoq. Kisianni paasereerparput ajornartorsiut annertusiartortoq, taamaammat isumaqarpunga tamatta suleqatigiilluta nakorsallu aamma suleqatigilluinnarlugit suliaq ingerlateqqinneqartariaqartoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.